بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار jemaah jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dikisahkan dari seorang sahabat yaitu Jabir radhiyallahu anhu beliau menceritakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus rombongan yaitu fi sabilillah Ketika dalam perjalanan adalah salah satu daripada sahabat ini tertimpa kepalanya dengan batu gilingan sehingga menyebabkan kepalanya retak dan mengeluarkan darah. Dan malangnya lagi pada malam harinya sahabat yang kepalanya retak ini dia pun bermimpi junub yang mewajibkan dia harus mandi. Lalu sebelum subuh dia bertanya kepada sahabat yang lainnya. Hal tajidu nali rukhsatan fit tayammum? Apakah kalian mendapatkan untukku suatu keringanan untuk bertayamum Dia bertanya ini karena kalau dia mandi dalam keadaan kepalanya yang retak dikhawatirkan air akan masuk ke kepalanya Lalu dia bertanya apakah ada keringanan untuk tayamum maka para sahabat yang lain ada yang berani langsung memberi fatwa tidak semuanya tapi ada yang berani berkata tidak ada keringanan untuk orang yang junub kecuali dia harus mandi kalau dia mampu gunakan air maka dia harus mandi maka Orang sahabat ini pun langsung mandi Dan benar saja Air masuk ke kepalanya Dan setelah itu tidak lama kemudian sahabat ini meninggal dunia Ketika rombongan ini telah kembali ke Madinah Maka kejadian ini pun diceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka alangkah marahnya Rasulullah waktu itu dengan sangat marahnya dan sangat marah dilihat dari perkataan beliau qataluhu qatalahumullah mereka telah membunuhnya orang yang berfatwa itu telah membunuh sahabat itu semoga Allah membunuh mereka belum pernah nabi berkata seperti itu yang berfatwa itu telah membunuhnya Semoga Allah pun membunuhnya Maka obat kebodohan kata Nabi adalah bertanya Kenapa tidak tanya dulu sama yang lain Kenapa berani-beraninya langsung berfatwa Tanya dulu Dan obat kebodohan adalah bertanya kata Nabi Kenapa dia tidak dibiarkan saja bertayamum Kan ada keringanan dalam agama untuk bertayamu. Maka dapat diambil hikmah dari kisah ini. Janganlah sembarangan berani berfatwa. Dan dalam Al-Quran ada dua tempat Allah perintahkan malah. Dalam surah An-Nahl ayat 43, dalam surah Al-Anbiya ayat 7. Fasalu ahlaz-zikri in kuntum la ta'lamun. Ta Bertanyalah kalian kepada orang yang tahu. Bertanyalah kepada orang yang berilmu. Orang-orang yang benar-benar paham -benar jika kalian tidak tahu. Bertanyalah dua kali dalam Al-Qur'an Allah suruh. Bertanyalah. Bertanyalah kepada orang yang tahu jika kalian tidak tahu. Sahabat saja masih kena marah sama Nabi. Bertemu dengan Nabi. Kita jauh dari zaman sahabat. Jauh dari zaman Nabi. Maka tentu lebih wajib lagi kita bertanya. Jangan sembarangan berkata tanpa ilmu. Jangan mentang-mentang sedikit ada ilmu lalu berani-berani berfatwa, jangan. Apalagi yang dibicarakan itu masalah akidah. Apalagi yang dibicarakan itu masalah ibadah, muamalah muasyarah dan akhlak maka jemaah jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala berilmulah dulu baru berani memberikan sebuah fatwa dan memberikan fatwa itu bukanlah level-level daripada orang-orang yang baru belajar sekali dua kali tidak tanyalah kepada orang yang benar-benar paham -benar orang-orang yang benar-benar murni keilmuannya tentang itu artinya jangan sembarangan berkata jangan sembarangan berfatwa maka yang selamat adalah orang yang banyak bertanya banyak menggunakan walaupun dia sudah punya pengetahuan tentang itu tetapi dia tidak berani memfatwakan sebelum bertanya. Jangan mentang-mentang orang mengatakan dia hebat, lalu kita ber langsung mengatakan dan mengambil ilmu darinya. Jangan bertanya juga lah kepada yang lain, karena obat daripada kebodohan itu kata Nabi adalah bertanya. Maka dengan bertanya dan banyak bertanya dan banyak bertanya akan menyelamatkan akidah kita, ibadah kita, muamalah kita, muasyarah kita dan akhlak kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala pelihara kita. Fa'tabiru ya ulul absar la'alakum tarhamun. Syukran ya Rabbi syukran. Baita qalbi syukran.